tātou walalanga fia i le alii. Ia tātou walalanga i le papa o lo tātou walatanga. Ia tātou o atu i ona luma ma le viinga. Ia tātou walalanga ia te i pesi. I le suafa manmalo Iesu Keriso, le ao le kalesia, o te ofo alofa ma whaatalofa atu i lau mai muanga sa moore nei tai au, o sa patispa ia o le atua. Ai os whapoponga foi leo lau porkalame i nā viia. O pese ma viinga, tātou te whawhitai ai le alofa tausi mai o tātou atua, o mawhai ona au ina tū sao atu i maota malawa, ono le langolango sua al mtanga luenga al soifua maloloina. Whatu mawina pēr viinga i le atua, ono lana puipuinga ia i tātou me le pō mawai, o asa tātou mamoe file mu, e unga piu ma se iloa pe tātou te aulia mai le nei aso, au le pule au au le atua, o tātou aulia mai e manmanuia, le aso salo na lua le nei foi masina, le tamae ua au mawai, le aso fou le nei, pe se tolu se lau mare lima, le alangi ina lau fai pese me le whakasai Wellingtoni, e to mua le tātou porkalame nei tai au. te tuina atu lo wanganga i tutonu ia te autou. Tau te savavali ai au tu la fono. Tau te ana foi au whamsinonga ma autou whaia. O upu al perfecta o Eskielu, e whamawhanawhanaina ele nu o Israelu. Anganga sae a fio mai, e whaatumuino ma tau loto ngau ngau i.
pese se lau sfurulua, langi ina lau fai pese ma le whakasa I whawona. tusi e whapea. Ai a whai tātou te sawa wali I le malamalama.
Whapeo na iai o ia i le malamalama. O na tātou mafuta whaatasi ei lea o le tasi ma le tasi. O le toto foi o Yesu ke riso o lo na alu. E wha mai na i tātou yang salau malava. Tolu sifuru lima le vi inga o le atua. Usuina lau fai pese ma le ekalesia i Albany. Le faisalamu o mea umalava ia vivi atu i le suafa o le alii aua o ia na fetalai ane o na faia lava lea na ia faatūmauina foʻi i latou e faavavau na faia ia le tulafono e lē solia o le viiga e 10 tatou te vivii ai i le atua lagiina i le ʻaufaipese ma i le e fakasā Shirley. One
lea ua sauni mai lau fai pese ma le whakasai wei meof, ma le vi inga se lau iwa sifuru ma le tolu. Pese al fai salamu, o le fia i le fale o le atua. Fai mai wa fia ina wa fai atu la tau te o i le fale o le ali. Ioe, na o le ali lava tātou te mapu ai. Au fai pese me le whakasa, pese le mafou au kilani New Zealand, ma le pese se laus furu ma le wha. O le anganga o le atua, i tonga fiti ai o tātou loto ma se sei. Na te whātupu mea fou e tinei ai mea tuai, ma wha mai nai tātou. Amen.
whaktai I le atua o nalona alofa tūnoa, a toai man maftanga whaiwhaipea malona ngang pa ia. I wasfurulua rivi inga wo saunia leo whaipesi, mai le whakasa Newlands. To
ta inga lava so se ke siano ia sao i le ola e whaavavau. I te tau wai ona tātou o i lumo le atua ma le loto mo walano. O i lumo le atua ma le iloa o tātou o tangata angsala. Sa ili le atua ma le loto o ngau i. Na te whaatumu ma whaapaia ina ai tātou. Sau ni lau whai pese ma le whakasai pe tone. E vi inga se lau tolus furumanifitu tātou te vi ai.
se isi ngoa e sili atu na ilo le suafa o Yesu Keriso. Fai mai Paulo le natusi le ka le sia i Filipi. O le mafuanga lea ua whaia ina ai o ia e le atua i se tūlanga e sili o na mawalunga. Ma avatu ia te ia le suafa e sili i ngoa umalawa. Lima sifuru ma le valu le vi inga o le au suina reo fai pese me le whakasai mewn ire.
tātou por kalame, o le ina vi ia le nei tai au. E tu whata singa o vi inga e mo moli e le whawhitai le atua, o no lona lofa whai pēa mo tātou. Mo moli e le whawhitai tele ni tā ngaruenga o le soifua maloloina, o le lango ina o le tātou por kalame, o mawhai ana mai mua mai se o tātou atunu, a mese o wōm pa anga i atunu i mau. Moli whailanga anga le whawhitai tele i sunga i whawhianga inga mo wharetua, ai mese o e ka le sia whiriwhiria o le nei aso, mo le tātou por kalame, o le talo i le atua, ni a fōa i pēalo o tau malosi e tau tuailana e ka le sia. A upo le atunu, e poto ale tau tai i le atua ni atu le liu o lona vaa, o i mātou foi o ni tangata i le ato toa. Le ase tu o maseanga, o le tau tamali i lau tau sila. Se upo foi wa pā o papa i lau tau whafonga anga, e matua atu lava i nā. E manuia tele tā pua ingo le nei aso, pa peona lava singa ese. Tau whāsa i fua.